Weston-Super-Mare, yeah. Emlyn Lewis. Emlyn Lewis, mae mor braf dy weld i eto. Ni wedi gwneud y daith dros y bont yma i Weston-Super-Mare gyda gyd siwm y bywyd fan hyn. Ie, croeso. Gret yw gwir. Tymor mae'n dda iawn, dwi wedi mwynhau amser yn Weston, so popeth yn hapus, dyn ni ail yn gyngrair. Dyn ni'n ail rownd yn yr FA Cup, so ar hyn o bryd, dyn ni'n mynd yn iawn. Ni eisiau challenge gwahanol, dis i draw o Met i Weston-Super-Mare. Dwi wedi bod yn y Cymru Prem am 8 blynedd. Dath y opsiwn dod fan hyn, a ers hynny dwi wedi mwynhau. Mae chwaraewyr eraill o uwch gyngred Cymru wedi symud i Loegr, Will Evans gyda Mansfield erbyn nawr. Nath hwnna sbrydoli ti o gwbl? Nes i sgwrsio efo Will amdano fo. Oedd opsiynau gwahanol ar diwedd siwrne fi'n Met, a dde'n gweud jyst cer amdani, cer. Mae hynny wedi helpu fi, fi'n credu fel person. Wedi ehangu fy contacts mewn ffordd, sydd yn peth da yn y dyfodol, dwi'n credu. Ti wedi setlo mewn mor dda, ti yw captain y clwb erbyn nawr hefyd. So oedd Jonah yma nos Fawrth, fi'n cofio fe yn rhoi'r armband captain iddo fi am y Cymru C, am y tro cyntaf. O'n i'n mor browd a mor hapus. A so mae fe'n cyfrifol dwi arfer mewn ffordd. So des i fynd mewn 6 wythnos yn pre-season a nath y ffordd o'r tynnu fi gofyn oedd ni eisiau fod yn captain. I'n meddwl, OK, fine. Dwi dal yn gweiddi, dwi dal yn hapus lot o weithio, ond mae'r grŵp yn neud y bobeth mor rhwydd. Mae'n gofyn ti am Cymru C, achos yn amlwg sdim gêm wedi bod am spel nawr. Ti'n credu bod hwnna'n drenu, achos i ni o'r tu fas oedd ei weld yn achlysur ffantastig? Oedd yn anrhydedd enfawr, so chwarae 4 cap, dwi'n credu ges i gyd. Mae'n diddorol, ddim yn siŵr pam. Felly bydd y gymdeithas bêl-droed gallu helpu ateb hynny. Ti'n gofyn unrhyw un sydd dath cael yn y brofiad yna o'r 5 neu 6 blynedd nath oedd yn neud gath pawb amser da iawn. A dwi weld o faint o chwaraewyr nath symud o Cymru C draw i Lloegr a draw i cynghreiriau gwahanol i cael profiadau gwahanol. A mae Will Evans yn esiampl berffaith o hynny. Oedd angen falle meddwl beth oedd y rheswm nhw'n wneud am. Oedd angen feddwl am beth oedd y pwynt a sut maen nhw am defnyddio fe. Achos ambell waith efallai bobl o fewn y gyngrair ond yn edrych ar yr gêm Cymru C fel safbwynt o colli chwaraewyr. So felly oedd hynny'n broblem i'r gyngrair, fi ddim yn gwybod. Ond mae'n piti i'r chwaraewyr, definitely. Dyn ni ddim yn cael profiad a ges i a gobeithio mewn amser fydd eithaf nhw. Mae rhaid ni sôn am cwpan yr FA, chi drwyddo i'r rownd nesaf, pwy sydd â chi? Ail rownd yn ebyn Chelmsford, sydd yr un tîm yr gyngrair efo ni. So, dyn hwnna wrth Sadwrn nesaf sydd edrych mlaen am y gêm yna. So, chwaraewyr fel Lyle Taylor sydd yn chwarae ar hyn o bryd, sydd yn fod efo Birmingham i chwarae yn Championship am cwbl o flynyddau. Mae fe'n dro gret i unrhyw un sy'n mynd drwyddo mewn ffordd. A os ydych chi'n mynd i trwy'r rownd, bydd hynny'n profiad anhygoel. Os ydych chi'n mynd drwyddo i'r rownd nesaf, byddech chi'n pensio un o'r Premier League teams? Mae'r arian i felly, mae'n bonus i felly, ie, bydd hynny'n gret. Mae angen meiddi Chelmsford yn gyntaf. A gen i weld, Maidstone sydd yn y gyngrair yma, nath nhw mewn i'r 5th round yn credu. Cwpl o nyddoedd nôl, chwarae Ipswich, chwarae Coventry. So profiadau maen nhw byth mynd i'n nghofio, so felly gyda ni'n gobeithio cael yr un profiadau hynny hefyd. Ar gyngrair wedyn ni, fel o'n i'n sôn, chi'n ail ar hyn o bryd, pa mor benderfynol i chi o ennill dyrchafiad? Mae fe mor anodd, mae 24 tîm yn y gyngrair. Mae hanner y tîm oedd nawr yn llan amser. Da ni'n gobeithio gael ei fyny efo'r tîm sydd ar y brig. A ti byth yn gweud yn diwedd y tymor, felly fyddwn ni'n y play-offs neu felly fyddwn ni'n top. Ond dyna wrth gwrs y nod, ond mae lot o amser i fynd. Rydw ti'n ffindo safon Cyngrair Cenedlaethol y De i gymharu â uwch Gyngrair Cymru? I ti'n meddwl bod na wahaniaeth? Oes, mae wahaniaeth. Ond mae'r wahaniaeth mewn ffyrdd gwahanol hefyd. So mae'r Cymru Prem efo lot fwy o strwythyr mewn ffordd. Disadwn, mae pawb yn gwybod ei gilydd. A mae manylder a strwythyr yn rili dda. Ond wedyn, fan hyn lle mae llai o strwythyr mewn ffordd, chwarae disadwn, di mawr. So mae lot llai o ymarfer mewn ffordd. Jyst chwaraewyr sydd yn well. A mae lot o chwaraewyr sydd wedi chwarae'n lefel uwch. Yn dod lawr i'r lefel yma a yn ffeinio'n anodd, achos mae'n gyngrair anodd. So dyna sut fyddai'n cymharu'r ddau gyngrair, really. Ti dal yn cadw'r llyged ar uwch Gyngrair Cymru? Wrth gwrs, fi dal ar y Sgwrs, fi dal ar y Cymru Football App. Plug. Cymru Football App. Dwi'n dilyn y boys yn i efo chwarae efo, so dilyn lle maen nhw ar hyn y bryd, a sut maen nhw'n neud y gyngrair.
dilyn y cwpan Cymru lle mae Charlie Coles mae fe'n Trefelyn, Tim mae fe'n Caerili ar hyn y bryd, a'n dal fyny efo nhw yn campws neu cael coffi, gwrs mae pêl-droed, so dwi dal yn y loop. Dwi wedi cwblhau doctorate yn sports coaching yn Met, so dwi'n nawr yn doctor Emlyn Lewis sydd yn peth positif hefyd. Diolch yn fawr, ie. So mae hynny'n profiadau gwahanol. Yn anffodus, dwi ddim yn actually hyfforddi ar hyn y bryd. Yn y dyfodol, mae'r definitely option hynny ar y gael, ond dwi'n 29 hynny, so dwi'n eisiau gadael y gêm, dwi'n eisiau gael y gêm y rhifi an. So pan ni'n golygu hwn ar y graffig, fe rhaid ni roi Dr Emlyn Lewis? O, na. Mae Emlyn Lewis yn ffain. Ie, na. Wel, Emlyn Lewis, diolch yn fawr am dy amser di. Mae wedi bod mor braf cael dod o draw i Weston-Super-Mare a pobl cymryd y tymor hefyd. Diolch am ddod.